أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الإسلام هدى للناس ورحمة للعالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق الجنة للمتقين وخلق النار للكافرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا عباد الله، أن الله سبحانه وتعالى قال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسولنا صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم شيئين فإن تمسكتم بهما فلن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Paganay ron na piyodi tano so Allah a biyaloy niyan so agama a toroan ko pagtaw nago pangalimoan ko manga kaadn, ingibabidiyan ko manga lolobay, na inisoporta niyan ko manga bbagr. Isaksian tano a mataan a so Allah na Tuhan a isaisa a da a ba niyan sakoto a andang dn so kiyapakitokawi niyan rktano ron a o ba tano kapantagi a kapatay, inonta bo na sktano na somosondong tano ko Allah. Isaksian tano pn a mataan a so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na oripn o Allah ago sogo iyan. Sarta a inipamangni tano sa ropa a da a karayorayo a ginawa skaniyan a Muhammad alayhis salam, rakhs o manga pamilya niyan ago so manga sahaba niyan. Lomagday sangko manga taw a aya dn a ranggggt iran sa ginawa iran na andamanaya i kapamondas o agama tano a agama Islam ko manga darpa tano a sarta a kataaman tano so tito a kalilintad a nggolalan sii sa giyangkoto a aya maana niyan na agama. Sabap san manga oripn o Allah, na andang dn so katawi tano ron a giyangkaya kiyapangadn o Allah sa giyangkaya doniya. Miyaona dn so kiyaaloya tano ron a aya dn a kalilid a kiyapangadn o Allah sa giyangkaya doniya na piyakambalabala iyan a giyangkoto a shayi. Inadn iyan a giyangkoto a sorga, na inibala iyan on so naraka. Inadn iyan so doniya na piyakatangkop iyan on so langit ago so lopa. Na so kiyaadna niyan ko doniya a piyakambala iyan on so langit ago so lopa, na inadn iyan on so mbarangbarang a aya maana niyan na shayi. Na inadn iyan so Adam, na da dn pharoa o Allah na inibala iyan on so aya maana niyan na Hawa. Oriyan oto na miyaadn so langon a langon taman a mapapadalm sa giyangkaya doniya. Miyaadn so mbarangbarang a paraihasan sii sa giyangkaya aya maana niyan na doniya o Allah. Taman sa aya maana niyan na mingitakap so masa, na miya-high-tech so aya maana niyan na kasangkapan. Na aya awid a akal na so kadaklan ko pagtaw na miyakalobay so tindg nago so paratiyaya iran ko Allah. Kagiya mingitaloga siran sa giyangkoto a aya maana niyan na kiya-high-tech a giyangkoto a aya maana niyan na doniya o Allah. Ogaid manga oripn o Allah, palapalaya tano dn matao a so man so aya maana niyan na giyangkaya manga siringan tano a manga laingd na so dn so kiyambaal iran Sa giyangkoto aya maana na manga appliances. Na da iran dn mambo paroa. Na aya maana na ini sarta iran on a giyangkoto a katalog a giyangkoto a kasangkapan. Ka giyoto i di niyan kagkabinasa. Kna ba ino tano anan pagaloya, ka ba tano ron sagindaan so Allah. Ogaid na so kiyaadna niyan ko manosiya na da niyan pn maadn. Ka aya maana niyan na mingitalo niyan on so katalog iyan. Ka giyoto i di kagaan tiro kapphagintaw o manosiya a giyanan dn so Qur'an. Giyanan dn so Qur'an ago so hadith. Mababaloy a katalog o manosiya a kitolong iyan sii sa giyangkoto aya maana niyan na kakhalandng iyan ko kamotowan a kappagintaw. Giyangkaya katatago tano ko doniya na dowa timan a lalan a aya maana niyan na khadgn tano na sii anan dipindi ko manosiya. Aya katharo o Allah, "Wa hadaynahun najdayn." Aya maana na tiro ami skano a tig o Allah na sii sa giyangkoto aya maana niyan na dowa a lalan. Inadn iyan so sorga na adn a lalan on, na inadn iyan mambo so naraka na adn a okit a aya maana niyan na kisold o manosiya sii sa giyangkoto a kanarakaan. Aya dn a tanda na so kiyaadna o Allah ko manosiya na ingilista niyan so ngaran iyan ko naraka, na ingilista niyan so ngaran iyan ko sorga. So manosiya na anda dn i kapatay niyan na kilangan on o Allah a giyangkoto a kasorgaan iyan. Opama ka skaniyan na sorga, na kilangan on a giyangkoto a pasad iyan a mapiya ko kapakasorga iyan. Hay oripn akn, sabap sa giyangkoto a kiyambilang a taw ngka, na ilaya ngka a kataya so kdangkarandngan ka ko sorga, na mapasad oto, na kilangan on a giyangkoto aya maana niyan na kanarakaan iyan. Hay oripn akn, oman o da ka mbilang a taw, na kataya adn a listaan ka ko naraka na kataya so kdangkarandngan ka. Manga oripn o Allah, sa maana na dowa timan a lalan, aya maana niyan na khadgn tano, oman tano dn sambayang, na gogoraokn tano sii ko Allah, "Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim." Aya pinakaminos na makalima tano mabatiya ko mababa sa alongan. Antonaa i maana oto? Ya Allah, na toroa kami ngka sii ko lalan a matito. Sa maana na giyanan i aya maana mbgan tano sa focus a sii tano mapadalm sii sa giyangkanan a ihdinas siratal mustaqim. Sii sa giyangkanan a aya maana niyan na toroan. Giyangkoto a ihdinas siratal mustaqim. Giyangkoto a tig iyan a aya maana niyan na ihdinas sirat, na al-hidayah. Giyanan na toroan. Toroan a giyangkanan a aya maana di tano pamangnin sii ko Allah. Isa a mapmamaana a giyangkoto a toroan na al-irshad. Manga gonanao, manga tanda, manga dalail, wat tawfiq, nago giyangkoto a aya maana niyan na tawfiq o Allah. Wa talabul hidayah, na aya mala na aya pphangnin tano sii ko Allah na giyangkoto a aya maana niyan na toroan. Gominiring i sompat tano ron a ihdinas siratal mustaqim. Giyangkoto a as-siratal mustaqim. Aya maana kapantag a maana niyan na giyangkoto a lalan a matito. Ogaid na aya ingipmaana on a giyangkoto a manga maponay sa pamikiran. Na aya kon a maana a giyangkoto a ihdinas siratal mustaqim huwa at-tariqul wadih. Na giyoto so lalan a aya maana niyan na matito, a aya maana niyan na huwal Islam, a giyanan dn so Islam. Aya maana oto na giyangkoto a di tano ron di ipamangnin ko Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Toroa kami ngka ko lalan a matito, na aya di tano di matero na toroa kami ngka sii ko agama. Kagiya dn i katoona ngka sa giyangkoto a agama na miyatoon ka a giyangkoto a aya maana niyan na lalan a matito. Wal Qur'an, ago giyangkoto a Qur'an. Nago giyangkoto a aya maana na sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa manga taw a aya maana niyan na matoon iyan so Qur'an, na miyatoon iyan a giyangkoto a aya maana niyan na sunnah. Na so manga taw a matoon iyan so Islam, na aya dn a miyatoon iyan a giyangkanan a Qur'an, nago so aya maana niyan na hadith o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manga oripn o Allah, amay ka di tano matoon so Islam, di tano mipagintaw so tito a tarotop a Islam, na aya maana niyan na da tano matoon a giyangkoto a aya maana niyan na toroan. Na man so Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, sii sa giyangkoto a da niyan pn kapag-Islam, na da on so toroan. Ngkaino? Na di iran dn mapakapsesenggaya so marata nago so mapiya. Sa taman sa aya maana niyan a biyaloy iran a bitikan sa giyangkoto a masa iran a so manga mbawataan iran, aya maana niyan na bago a raga, na di dn patot i ba iran, aya maana niyan na pagoyaga. Piyakaisa a masa a so Umar ibn al-Khattab na lominiyo a poon sa walay niyan a somiyong sa Makkah. A poposai niyan a giyangkoto aya maana niyan na kampila niyan. Ka aya simalawada riyan na aya maana na mbono niyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na so kiyailaya on o mama sii sa giyangkoto a lalan na tig iyan a, "Hay Umar, ba ka dn," a tig iyan, "di aya maana na pangolingkoling, ka aya maana niyan na mbonoon ka so Rasul a di ka," tig iyan, "katawan a so," a tig iyan, "so aya maana niyan na babay ngka a Fatima na miyag-Islam, na siran," a tig iyan, "ago giyangkoto aya maana na karoma niyan." Antonaa i pinggolawla o Umar? Da taros sii ko Rasul, da sii lomininggi sii sa giyangkoto a walay a giyangkoto a babay niyan a Fatima. Na somiyong on, na so kiyapakaoma niyan on na biyalak a giyangkoto aya maana na karomai, na so kiyabalaka iran on na aya maana di lisod na tiyanaan iyan a lima a giyangkoto a bati iyan. Na tominindg so Fatima, na inakolan iyan so Umar, na sarta aya maana na tiyanaan iyan a lima a bontal iyan sa taman sa miririga, na go miyakatana a giyangkoto aya maana niyan na dara. Inintoro o Umar a giyangkoto a Qur'an a kakaptan o aya maana a babay niyan a Fatima. Na so kagapti niyan on na da dn iyog so Fatima sa taman sa da makasoti, na go da makaplompiyo so Umar ibn al-Khattab. So aya maana niyan na kiyakowaan iyan on na likat iyan a aya miyalkat iyan a giyangkoto a Suratut Taha. Na biyatiya iyan, na giyoto dn i kiyasabapan sa kiyatoroa a giyangkoto a dato sii sa giyangkoto aya maana niyan na Islam. A so kiyabatiya niyan sii sa giyangkoto a Qur'an na kiyaliwanagan a giyangkoto a poso iyan. Na miyag-Islam, na so kiyapag-Islam iyan na somiyong sii ko aya maana niyan na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anda pn a miyanotol on a sii sa giyangkoto a kapakaskiyasong iyan ko Umar na miyailay o manga sahaba a di siran di, aya maana na titimotimo siran. Tig iran a, "Ya Rasulullah, hay, kataya pakaoma so Umar." Na oman i isa kiran na aya maana niyan na titira kalk, kagiya dn a miyakaoma na giyangkoto a da a lagid iyan a marangit sangkoto aya maana niyan na masa iran. Di kakalka. Oway, ino oto na kagiya kiyarawan iyan so wata iyan. Ay ngilbg iyan. Na sktano man a manga Mranaw, na igira miyailay ta giyangkoto a tonganay ta a marangit a miyakapatay sa aya maana niyan na lolot iyan, pagari niyan. Na aya dn a plalagoy rka na kalk, balabaw ron igira a kasisipatan ka a pkararangitan. Oway. Tig o Rasul a, relax kano pasin. Ka kna pn aya. Na so kiyapakasold o Umar a siyalam iyan siran. Na inisaan iyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, ba giyangkaya aya maana niyan na galbk iyo na ba ini legal odi na illegal?" Na tig o Rasulullah, "Giya na legal aya sii ko Allah." Na tig iyan a langon man a legal na ipliyo na ba itpok. Na somiyong so Umar sii sa giyangkoto a palaw. Na piyakalangkap iyan ko madakl a taw. Ay imanto a tig iyan a miyag-Islam so Umar. Na antaa on i khabayar kano a mailo so wata iyan, mabolos so karoma niyan. Ka imanto a tig iyan a tonog ako niyan ka sadn sa di pag-Islam. Na imanto na itgl akn on a giyangkoto aya maana niyan na kapagagama. Na so kiyalangaga iran ko Umar a skaniyan dn i miyag-Islam, na isa oto a kiyasabapan sa kiyapanagompot a giyangkoto a agama, ka so kadaklan sangkoto a pagtaw na miyag-Islam, kagiya adn a miyag-Islam na giyangkoto a mawaraw a mama a inosar iyan so kawaraw niyan sii sa giyangkoto aya maana niyan na agama, na miyatoon o manga taw so toroan, kagiya somiyold siran sii sa giyangkoto aya maana niyan na Islam. Giyanan so aya maana di tano pangnin ihdinas siratal mustaqim. Matoon tano so Qur'an ago so hadith. Na miyatangkd a miyatoon tano a giyangkoto aya maana niyan na tito a lalan sa da tano madadg sa aya dn a karina na pitharo rktano o Rasul. Ingibga ka rkano a giyangkoto a dowa timan a shayi a opama ka kpiti niyo a tig o Rasul, na di kano dn madadg taman sa taman. Giyanan a tig iyan so kitab o Allah ago so hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manga oripn o Allah. Opama o ba adn a pkhatoon, pkhailay tano a magi-Islam, aya katawi tano na magi-Islam. Ogaid na so paparangayan iyan, aya maana niyan na kna ba makaayon ko agama. Na giyanan so pitharo o Rasul a miyathay na masa a pitharo iyan, miyakalabi 1000 ragon imanto. Antonaa i kabasa o Rasul? Tig iyan a saya'ti zamanu ala ummah. Sigosigorado a pakasagad, odi na pakatalingoma sii ko omat akn a giyangkoto a masa a yabqal Islamu illa ismuhu." Da a tig iyan a kalamba ko Islam inonta na so bo so ngaran iyan. Antonaa i mitotoro oto? Aya maana pagilayn ka giyangkoto a taw. Aya maana pagapilido niyan a magi-Islam. Oway na aya pagilayan ka na so paparangayan iyan na mawatan sii sa giyangkoto a aya maana niyan na Islam. Miyakatalingoma sa manan. Ikadowa a pitharo o Rasul, na tig iyan a, "La yabqal Qur'anu illa ismuhu." Da a kalamba ko Qur'an inonta na so bo so ngaran iyan. Aya mitotoro oto na so Qur'an na kna ba minginggolalan. So Qur'an na kna ba aya maana na kaoonotan. Ka aya dn a kalilid na aya bo a kapkhatoon a sii sa giyangkoto a Qur'an. Na igira adn a miyada a pkadapntan ka a giyangkoto a tonganay ngka, oway a pmangni ka on sa sarig. Oway da ka dn malakat o antonaa i matatago na go bontal i batang a giyangkoto a aya maana niyan na Qur'an. Sa maoto na miyaoma so katharo o Rasul a piyapakatalingoma sii ko pagtaw akn a giyangkoto a aya maana niyan na da dn a kalamba ko Qur'an inonta na so bo so ngaran iyan. La yabqal muslim illa ismuhu. Da dn a kalamba ko Muslim inonta na so bo so aya maana niyan na ngaran iyan. Imanto, aya dn a kalilid na aya maana niyan na magiingaran sa Muslim. Aya maana kiniropaan o Rasul ko Muslim, "Al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Aya kiyajanoay na Muslim, a tig o Rasul, na pthagompiya so katharo iyan nago so galbk iyan sii sa giyangkoto a aya maana niyan na pagari niyan a Muslim. O ba bo tharo na iimpitan iyan so katharo iyan, o ba bo nggalbk na aya maana kokowan sa daway a giyangkoto a galbk iyan. Manga oripn o Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim. Antonaa giyangkoto a lalan? Lalan o siran oto a manga taw, an'amta alaihim, a inikalimo ka siran. Antonaa i bontal odi na pd a ropaan a giyangkoto a manga taw a aya maana niyan na inikalimo siran o Allah? Inikalimo siran o Allah. Haula, siran oto so manga taw a miyaaloy sii sa giyangkoto a katharo o Allah. Wa man yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin. Siran oto a tig o Allah so manga taw, man yuti'illaha war rasula, giyanan so manga taw a inonotan iyan so Allah, inonotan iyan so Rasul. Wa ulaika, siran anan a tig o Allah so manga taw, ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim, a ingpda iran, babilin iran a giyangkoto a manga taw a inikalimo o Allah. Antonaa i inikalimo o Allah? Antaa siran? Minan nabiyyin. Pd ko manga nabi. Was siddiqin, manga patiis. Was shuhada, nago miyangasasahid. Was salihin, nago giyangkoto a aya maana niyan na manga taw a manga bilantali. Aya sabotn roo manga oripn o Allah, giyangkoto a kiyapangniya tano sa ihdinas siratal mustaqim. Na o matoon tano a giyangkoto a lalan a siratal mustaqim, a lalan o siran oto a manga taw a inikalimo o Allah. Na miyaptlo sii sa giyangkoto a manga taw a inikalimo o Allah. Antonaa i bontal iyan? Inonotan iyan so Allah, inonotan iyan so Rasul. Na aya samporna iyan na miyapd sa giyangkoto a aya maana niyan na pangkatan a giyangkoto a manga nabi, manga siddiqin, manga shuhada, nago giyangkoto a aya maana niyan na manga taw, aya maana niyan na manga bilantali. Manga oripn o Allah, antonaa i bontal o aya maana niyan na kiyatoroa rka o Allah? Ha? Kagiya madakl a tig iyan a na ino katoroon ka bo o Allah? Oway. So pn na tig iyan a na ino ka giyangkaya wata akn na toroon bo o Allah? Ay taman, aya maana niyan na katoroa rka o Allah. Pd sa aya maana niyan na miyaaloy o Allah a pd a ropaan a giyangkoto a manga taw a aya maana niyan na tiyoro o Allah. Na giyangkoto a kiyatharoa niyan on sa Suratul Baqarah. Wa bashiril ladhina amanu, wa bashiris sabirin, alladhina idha asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah, wa ulaika humul muhtadun. Pd sa maana niyan na panotolan ka kiran, hay Muhammad, sii sa giyangkoto a manga papantang, manga sasabar. Antonaa i bontal a manga sasabar? Ha? Idha asabathum musibah, igira a miyasogat siran na aya maana niyan na eksamin o Allah. Aya di ran di tharoon, qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mataan a skami na kapaar kami o Allah, na mataan a skami na aya maana sii kami pagdod ko Allah. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim. Siran oto a tig o Allah so manga taw a aya bagian iran Na giyangkoto a rila o Allah, nago giyangkoto a aya maana niyan na limo o Allah. Aya samporna iyan, ulaika humul muhtadun. Na siran so manga taw a aya maana niyan na tiyoro o Allah. Aya kapantag oto, na so manga taw a tiyarima iran so kiyaadna kiran o Allah. So manga taw a miyapantang iran so aya maana niyan na kiyaadna kiran o Allah. Mimbaroyantang siran sa kabaya o Allah. Na siran so manga taw a miyatoon iran so toroan. Kagiya aya kiniropaan kiran o Allah, ulaika humul muhtadun. Siran so manga taw a aya maana niyan na tiyoro o Allah. Ikadowa, pitharo o Allah, walladhina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsanah, ulaika humul muhtadun. So siran oto a tig o Allah a manga taw a pmamakin'gan iran so katharo, na pgonotan iran so mapiya on, siran so manga taw a tig o Allah a aya maana niyan na tiyoro o Allah. Aya awid a akal na madakl a di mamamakin'g. Na kna ba aya tatanodan iyan na giyangkoto a mapiya on. Ka aya tatanodan iyan on na giyangkoto a pkharibat ko pngosiyat. Aya tatanodan iyan on na so marata ko ptharoon, na giyoto i pphakalangapan iyan. Oy, anda matatago so toroan? Oman dn aya salongan, na di ka di mamangni sa ihdinas siratal mustaqim. Na pmakaalatn ka so katharo, na inalin ka sa giyangkoto a marata a pakapopoonan iyan na giyangkoto a ulama, aya pitharo o Allah, yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsanah, ulaika humul muhtadun. Aya kiyatiyoro o Allah, na di niyan di pamamakin'gn iyan, di niyan di pamamakin'gn so katharo, na pgonotan iyan so mapiya on, na pkalipatan iyan so marata. Adn a pkhatoon a manga taw a aya tatanodan iyan na giyangkoto a mistake, ribat o ptharoon. Ogaid na da niyan tanodi a giyangkoto a aya maana niyan na mapiya on. Opama ka pkaibarat sa kapiya a kasda. Na giyangkoto a manok na di nga tanodi so pkhakan iyan ka di ka makakan. Oway. Aya tanodi ngka na so kapkhaloto iyan ka mapiya a kapkhataman ka on. Na datar o manga ulama, aya tanodi ngka na so ptharoon iyan a mapiya, na ba na miyasolog iyan, aya maana niyan na marata. Na giyoto so kababaloy niyan a manosiya, ka apiya so Rasul na di niyan di tharoon. Hay, sakn na Rasul, Nabi, ogaid na manosiya ako. Aya mitotharo oto, na skaniyan apiya Rasul, aya maana niyan na sisiyapn o Allah, na sabap ko kababaloy niyan a manosiya na kna ba pakatarotop. Aya pn ari kna ba Nabi, manga oripn o Allah. Managontaman tano sa katoona tano ko lalan a matito, sa aya pitharo o Allah, "Wa man jahada fina lanahdiyannahum subulana." Sa dn sa manga taw a aya maana niyan na managontaman rkami, managontaman rkami, na sigosigorado a tig o Allah, aya maana niyan na toroon ami sii sa giyangkoto a aya maana niyan na manga lalan rkami, pangnin tano sii ko Allah a matoon tano so tito a toroan, aya mala a toroon o Allah, na so manga moriyataw tano. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.